Tenemos que poner el fuego. Voy a ir lo más rápido que pueda. Miren, observen. ¿Qué están haciendo? Una fogata. ¿Y no prende? No, intentamos hacer. Intentamos hablar a mis hijos, pero no. Cuéntame. Porque este no es un teléfono. Solo queremos preguntarle si él sabe cómo prende la fogata. Pues que no. A ver, ¿pueden poner como una fogata esto? Bueno, le llamaré. Sí, tú sabes cómo prender.